Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Aya, cèr, guys. Tang Fafa. Hambatan baru deh, Be. Iyâ. Alang ka budi. Alang ka budi. Duh. Nyamana apa rè, kana'? Iyâ. Sorry, guys, hujan, ndak kelihatan. Nyos, la nyos, duh, paya ya. Ada. Sekedeng hili lolo, nyos. Tapi mega, nyos. Pegghâ', nyos. Duh, ya kok dulu mandheman. Tim siapa, Beb? Suarana ranyèng dâri budi. Oh, nekkeddhek sekutim marawet. Apa din Cak Fajar ya? Suliwa. Udin sapa, Wit? Udin Kopeng Rajo. Namanya Udin Kopeng Rajo. Iya. Bu labu kana? Kalau mira aja. Kayak